Шупашкарти 27-мӗш шкулти ачасем хула тӑрӑх экскурсире пулчӗҫ. Ҫак ҫӳреве «Ҫӗнтерӳ ҫулӗпе» федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ачасемпе ҫула пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. «Ҫӗнтерӳ ҫулӗпе» проект 2014-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Унта халӗ 19 регион хутшӑнать, ҫав шутра пирӗн республика та. Шкул ачисем экскурсисене хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Людмила Ильмендерова экскурсовод маршрута Шупашкарӑн тӗп урамӗсем тӑрӑх йӗркеленӗ. Хулан кашни кӗтесӗ пирки мӗн те пулин кӑсӑклине каласа кӑтартма тӑрӑшать вӑл. Акӑ кунта госпиталь вырнаҫнӑ пулнӑ, кунта завод. Шупашкар Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче пысӑках мар хула пулнӑ. Халӗ урамсем паттӑрсен ячӗсемпе хисепленсе тӑраҫҫӗ. Анисимов, Уруков, Афанасьев кашниех пурнӑҫне шеллемесӗр ҫӗнтерӗве туптанӑ. Хула урамӗсене кӑтартатпӑр. Хула ун чухне ытла пысӑках пулман ӗнтӗ, пӗтӗм урамӗсем те пур ҫав пирӗн маршрутра. И Ҫӗнтерӳ паркне каятпӑр тата музейсем, и мӗскер каламалла тата. Ҫуркунне пӗлтӗр даже шкул музейӗсене те ҫӳрерӗмӗр ачасемпе. И мӗнле эпӗ интересно теп, ачасем ачасене питӗ лайӑх итлеҫҫӗ. Ачасем унта шкул музейӗсенче экскурси ертсе пыраҫҫӗ, пирӗн хӑть шухӑрах ача та шӑп-шӑпӑрт тӑраҫҫӗ, пӗтӗм итлесе тӑраҫҫӗ пит аван. Хальхинче ачасене ҫар мухтавӗн музейӗнче кӗтсе илчӗҫ. Унта вӗсене вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗсем пирки тӗплӗн каласа кӑтартрӗҫ. Хӑйсен ирӗкӗпе вӑрҫа тухса каякансен заявленийӗсене, салтак тумне, паттӑрсен сӑнӳкерчӗкӗсене курма нумайӑшне кӑсӑклӑ пулчӗ. Мана паян экскурси питӗ килӗшрӗ. Эпӗ кунта нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Экскурси нумайлӑха асра юлӗ. Ачасенчен чылайӑшӗ Галина Керзинӑна халалланӑ палӑка пӗрремӗш хут курчӗҫ. Ӑна Хӗрлӗ лапамра пӗлтӗр вырнаҫтарнӑ. Галина 1941 ҫулта чӳк уйӑхӗн 4-мӗшӗнче фашистсем Шупашкар ҫине бомбӑсем пӑрахсан пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Хӗрача 3 ҫулта кӑна пулнӑ. Унтан ачасем мухтав монуменчӗ патне ҫитрӗҫ. Ман шутпа, ачасене валли ҫак экскурсисем питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн вӗсем хамӑр историпе паллашаҫҫӗ. Ҫак хальхи ачасем вӗсем ветерансене те курман теме пулать. И музейсенче мӗнле экспонатсем пуррине вӗсем пӗлмеҫҫӗ, вӗсене курман. Ҫак ачасем шкула килсессӗн те вӗсем питӗ нумай каласа кӑтартаҫҫӗ, вӗсене питӗ интересно, вӗсене питӗ килӗшни туйӑнать. Шкулта ытти ачасем те вара кайран пире те илсе кайӑр, мӗнле интересно пулнӑ, мӗн тата курма пулать, мӗнле музейсем пирӗн хулара пур, вӗсем веҫех ыйтса пӗлеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшсемпе те кайран кайса курасшӑн. Экскурсие хутшӑнакансем пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна автобуспа ҫӳреҫҫӗ. Анчах та пирӗн республикӑра ҫакӑн валли ятарлӑ пӗр техника та ҫук. Шел пулсан та пӗтӗм пирӗн республикӑра пӗртен-пӗр автобус та тупӑнаймарӗ ачасене экскурсине илсе ҫӳреме. Мӗн теме, мӗн тесен, автобуссем ватӑ, кивӗ автобуссем юрамаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи учебный вӗренӳ ҫулӗнче пире мӗнлескер ӑнлантарса пачӗҫ. 10 ҫулран аслӑ пулмалла мар автобус тесе ун пеккисене аран-аран тупрӑмӑр, аран-аран. Ну, анчах та кӑҫал 5 ҫулран аслӑ пулмалла мар тесен пӗртен-пӗр автобус тӑваймарӑмӑр. Хамӑр республикӑра пӗртен-пӗр автобус та ҫук шкул ачисене экскурсисене илсе ҫӳреме. Марийский республикӑра пур. Апла пулин те кӑҫал проекта хутшӑнса 80 ытла экскурси ирттернӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва Чӑваш Ен тата Шупашкар историпе паллаштарассинче проект пӗлтерӗшӗ пысӑк. Ҫавӑнпа ӑна малалла тӑсасса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.